Si adik lagi asik banget main Lego, tapi dari tadi kedengerannya dia pilek batuk. Ini yang mama lakuin buat adik, lehernya kasih senter biom ini, jadi kayak robot ya, pakai beltnya biogas. Kasian ya anaknya, seru banget main, tapi kalau batuk pilek kayak gini kan keganggu. Jadi ini deh senterin. Bagian belakangnya ntar gantian sama depannya. Sibuk banget, nggak mau diganggu. Jadi tabrakan, tabrak lari gitu. Kepala pun tak ada. Wah, mobil itu. Diajak ngomong aja nggak mau. Ini kan kasihan kalau lagi asik-asiknya main harus batuk-batuk pilek. Ini kita pasangin biomini. Cat Wilson adek Anca, mama sayang adek. Assalamualaikum.